Pastoral Councils, mandated religious organizations, and parishioners. As we all know, the season of Lent is a season of prayer, fasting, and almsgiving. These are the practices that we usually have for Lent. However, do we truly understand these practices? Today, we officially commence our 3-day Lenten recollection. Our topic for today focuses on prayer, which leads us toward loving God. At this point, without further ado, allow me to introduce to you our esteemed speaker for today. Our speaker was born in San Antonio, Floridablanca, Pampanga, on December 16, 1994. He took his elementary and secondary education at SAAP. He entered the Mother of Good Counsel Seminary in May of 2011 and finished Bachelor of Arts in Philosophy at the same seminary last 2016. Furthermore, he finished his masteral degree in pastoral ministry last 2021, and as of 2022, finished his masteral degree in theology at the same seminary. He is also a member of the Archdiocesan Liturgical Commission of the Archdiocese of San Fernando as Assistant Master of Ceremonies. Moreover, he was ordained deacon on December 1, 2022, and is currently assigned as resident deacon at Saint Michael the Archangel Parish, Masantol, Pampanga. Brothers and sisters in Christ, let us all listen to and reflect with Reverend Omar Niño V. Defensor. A round of applause, please. Hello, sound check. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. So, good afternoon po. That is one example of a difficulty. Technical difficulty, nga da po, ne? Pero neng kai pwede ya namang technicals difficulty. So before anything else, I invite you to please stand for the reading of the gospel. My dear friends, the Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Jesus said, "When you pray, do not be like the hypocrites, for they love to pray standing in the synagogues and on the street corners to be seen by others. Truly, I tell you, they have received their reward in full. But when you pray, go into your room, close the door, and pray to your Father who is unseen. Then your Father who sees what it is done in secret will reward you. And when you pray, do not keep on babbling like pagans, for they think they will be heard because of their many words. Do not be like them, for your Father knows what you need before you ask Him. The Gospel of the Lord. Sige po, please be seated. Hello, sound check. Babalik po ako doon. So, once again, good afternoon po sa inyong lahat. First and foremost, I would like to thank Monsignor Joe for inviting me and the rest of my batchmates. Ikami pu reng bayu yung diakono king Archdiocese of San Fernando, atlu kami pu, and mipasaktu la pu, tunggal-tunggal a aldo, akilala yu ke pu kanyan. Mipaintagun pu, mumuna yeng peka, ma, nang mataba. Peka mabait. No, kidding aside, my two other batchmates who will be joining you tomorrow and on Wednesday are also kind. Now, my topic this evening is on prayer. Sabi da pu, dening topic mi kanu, dening disciplines of Lent. So, prayer, fasting, and almsgiving. I would like to begin by affirming what we are doing this evening. We are having a Lenten recollection. A Lenten recollection. And a Lenten recollection is a form of a spiritual exercise. It is a form of a spiritual exercise. Now, when we hear the word exercise, well, I think the first thing that comes into our minds is the physical exercise. Potang daramdaman taya ing amanung exercise, ing mumunang diling lulub king isip tamu yapin ing physical exercise. And we often hear this word, exercise, to those people who are health conscious. Detang conscious king karelang figure. And obviously, I am not. Those conscious in their health do physical exercise. But the question is, are we doing spiritual exercise? Kasi nung kailangan ya pu ing, o king katawan, kailangan ing maging yang malusug, siguru kailangan mu naman ing kekatamung espiritual a pamibiebie, kailangan na naman maging malusug, healthy. Well, I think that is what we are doing tonight. This is a form of a spiritual exercise to take care of our spiritual being. Pane tamu pung daramdaman, we often hear that we human beings, we are physical beings having spiritual experiences. Ikatamu pu kanu, we are physical beings. Ing buri nang sabian, atin tang laman, atin tang katawan, we are physical beings, but having spiritual experiences. But there was one time I heard Bishop Ambo David narrating an experience with the late Direk Marilou Diaz Abaya. Sabi nang makanyan ning direktor, "I think it's the other way around. We are not physical beings having spiritual experiences, but we are spiritual beings having physical experiences. E tamu kanu taung mikakaranasang espiritual, nune metung tamung espiritual a lelangan a ating karanasan ning metung a tau. A physical experience. And siguru, nung mumuna tayang damdaman ini, neng kai, magkasakit tamung mag-reconcile o tanggapan ining katutuan a ini. At I share that sentiment. Perhaps it takes a deep spiritual maturity to claim this. Mangailangan tamung malalam a interiority, ing aus tamu, interiority to accept this reality that we are spiritual beings having a physical experience. At kanya pin kenya pu maulaga ing spiritual exercises, like what we are doing tonight. Because primarily, we are here in the church, attending the recollection, and eventually attending the Eucharist as spiritual beings, wanting to connect to our God. Ikatamu, ding kekatamung kaladua, bisa lang makiagum king Dios. Inya pin atyu tamu keni. But we are using the human experiences. Gagamitan tamu ing karanasan tamu anting tau. But I will not dwell more on that reality. Pota pu e ta na mayari keni. And Lent, the season of Lent, is a time, a sacred time recommended by the church for what? For spiritual exercises. Ing panaun ning Kuaresma, metung yang panaun a babie na kekatamu ning Santa Iglesia, bang kanita, pasibayu, lawen tamu, what is the status of our spiritual health? Uling ikatamu pu, there are many ways for us to check on our physical health. Munta ka king doktor, pa-check up ka. O neng kaya, agyang lumawe ka mu king salamin, medyu akit mu, what is the status of your physical health? But are we checking on our spiritual health? Now, the church gives us a time, panaun. Bang kanita lawen ta lang pasibayu ring kekatamung sarili, lawen tamu ing pamakiagum tamu king Apung Ginu, and that is the season of Lent. That is what Lent is all about. We go back to ourselves, particularly on our interiority. King kekatamung kapilubluban, bang kanita, akit tamu, where are we now? Nukarin ta na? Nukarin na ku? And as I've mentioned earlier, there are three exercises during Lent: prayer, fasting, and almsgiving. Pamanalangin, pamag-ayunu, ampong pamamie limus, lalung-lalu na kareng pakakalulu. And my topic for this evening will focus on prayer, pamanalangin. Kasi the other two, fasting and almsgiving, will be discussed in the coming days. So I will just focus my reflection and my sharing this evening on prayer. And for my sharing, I borrowed some thoughts from Father Thomas Green, SJ. Kareng mapamasa kekayu siguru kakilala ye, o ababasa yu ring kayang gagawan a libru, Father Thomas Green, in his book, Experiencing God. So, let us begin. Mumunang dili, what is prayer? What is prayer? You know, ikatamu pu, our basic definition of prayer is that of lifting. Pamagtas. Kanya pin pu e wari, when we pray the Our Father, when we pray the Lord's Prayer, we are raising our hands. Because our basic understanding of prayer is lifting up. Sabian mu king Dios, itas mu king Dios ing egana-ganang pamangailangan mu. That is how we were taught. And siguru, nung magbalik tamu kareng kekatamu pung karanasan, makanyan ing mumuna tamung pamanintindi talaga king pamanalangin. E wari, siguru reng mapilan kekayu, anyang mangalati la. Well, aku pu, personally, anyang malati ku, makanyan da kung tiru reng kanakung makatua, na manalangin ka ban maging kang safe, bang kanita atin kang pamangan aldo-aldo, bang kanita ibie na ning Dios nung nanu ing wish mu. Basically, it is lifting up. Lifting up. Itas mu king Dios. Pero, for tonight, I want to present prayer not only as lifting up, but as opening oneself. Opening. Pamamuklat king sarili. Pamamuklat king lub. It is not just lifting up, but opening oneself. Why? Because basically, prayer is an encounter. Pamakitagmu. Pamakitagmu tamu king Dios. Yes, the definition of lifting up is, well, good, but prayer is primarily an encounter. E ta naman mangadi king Apung Ginu uling atin tamu mung aduan. Nune mangadi tamu king Apung Ginu uling bisa tamung makitagmu kaya. Buri tayang pakikitan. Inya pin, it is an opening of oneself. Pamamuklat king sarili bang kanita, ing lub na ning Dios at ing kekang lub miyakit la. But in our experiences, sometimes, this is what we are afraid of doing, ale? Opening up. Itang ibuklat me ing sarili mu. Agyang naman pu karing kekatamung ordinary human relationships, sometimes the thing that we are afraid to do is to open up with other people. Bakit? Kasi atin tamung karanasan. Karanasan na neng kai, panasakitan da karing aliwa. Atin tamung karanasan na pigloko da karing aliwa. Nanu ing sasabian tamu? Tinuring ke pa mung kaluguran. Biklat ku pa mu ing sarili ku kaya. At neng kai, o madalas, nung nanu ing biklat mu kareng aliwang tau, daratang ing panaun, ilang gagamitan da laban keka. Karanasan tamu pu yan. Inya sa the hardest thing that could ever be done is to open up. And when we open up, nanu ing aus tamu karin? we are making ourselves vulnerable. Vulnerable. And we are afraid of becoming vulnerable. Nanu ing buri na sabian ning vulnerable? Itang ala kang depensa. Ala kang depensa. Ala kang sabat. We are making ourselves vulnerable. But authentic human encounters happen or takes place when we make ourselves vulnerable. When we open ourselves. Kasi, lawen yu pu, king pamakipagkapwa tamu, e ta naman pwedeng makipagkaluguran king metung a tau nung sasara me ing sarili mu. At makanyan mu naman pu king pamanalangin. In prayer, in front of God, we make ourselves vulnerable. Bakit? Because we know that not every time we feel elated. Balu tamu naman yan king kekatamung pamanalangin. Daratang ketang puntung neng manalangin tamu, neng kaya pakiramdam tamu, e na katamu pakiramdaman ning Apung Ginu. That God is not listening, that God is deaf to our plea, that there is dryness. But my dear friends, dryness is a part of every encounter. Dryness is part of every encounter. That is what vulnerability is all about. We make ourselves defenseless to other people, bang kanita milub la king bie tamu. At makanyan mu naman arapan na ning Apung Ginu. We make ourselves defenseless in front of God so that God can enter into us. Ban milub ya ing Dios king bie tamu. Dapot, balu ta naman pu, na e naman agad-agad makanyan. E naman agad-agad makanyan na kalalam ing kekatamung pamanalangin. Ing kekatamung pamakiutus king Dios, king panalangin. That is precisely the reason why we call it prayer life. Bie pamanalangin. Bie pamanalangin. Bie ya. It is life. At ing bie, kalupa ning nung makananu tayang araranasan, dapat susulung ya. Mamabanti ya. It grows. It matures. Ngeni, nung ing bie tamu, mumurung ya, there is something wrong. There is something wrong. Ikatamu pu, neng alimbawa atin tamung kakilala. Neng kai, aku pu, personally, daramdaman ku ini kari apu ku, kari lolo at lola ku. Potang mipapate la. Potang ing ingkung ku, i lolo ku, kapate ne i lola ku. Sasabian nang agad lolo ku kang lola ku, "Ot makanyan ka, metua kang paurung." Gagamitan taya pu itang termino nga ita, ne? Metuang paurung. Nanung buri na sabian, ing gagawan mu, e na lapat king edad mu. Itang matua na ka, potang kai, mamagtampu-tampu ka pa, mamagtantrums-tantrums ka pa, Makanyan ya, potang sasabian tamung metua kang paurung, ing gagawan mu, e akma king edad mu. At makanyan taya naman pung lalawen ing bie pamanalangin. Balu ta naman at tanggap tamu na e ta naman megumpisang perpektu na king pamanalangin. E ta naman megumpisang tambing tang malalam a relasyun king Apung Ginu. Pero nanu ing sasabian tamu, nung ing pamanalangin, if we consider prayer as life, then it should mature. That we are not just settling for what they taught us when we are still children. E ta makukuntentu ketang nung nanung tiru da kekatamu nyang malati tamu. Because everything, even as we experience life, everything develops when we strive to do it better. When we strive to do it better than before. Aganaka ke pu i San Pablo, king mumuna nang sulat karing tau Corinto. Sabi nang Saint Paul, "When I was a child, I spoke and thought and reasoned as a child. But when I grew up, I put away the childish things." Anyang malati ku, magsalita ku, mimisip ku. Nung makananu yang mimisip ing metung a anak. Pero ngening metua na ku, I put away childish things. And the same is true with prayer. When we were children, we pray like children. But now that I am old, but now that I have already many experiences, but now that I already mature, hopefully, in my spiritual life, do I still pray in a childish way? Now, don't get me wrong, my dear brothers and sisters, because every time we pray to God, of course, we are children of God. But what I mean here, my point here is this. Have we grown? Have we developed? Have we matured in our relationship with God? This leads me to my second point on vocal prayers. Detang panalangin a sasabian tamu, detang panalangin a babasan tamu, detang panalangin a me-memorize tamu. This is how we are taught to pray. I am sure, if not all, I think most of us here are taught how to pray using vocal prayers. Nanu la ring vocal prayers? We pray using other people's words. Antimo pu aku, I remember the very first prayer that I've ever learned is the prayer, "Angel of God." "Angel of God, my guardian dear, to whom His love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guide, to rule and guard. Amen." Tiru de pu reng pengari ku, deng dara ku kanaku. And every time I wake up in the morning, mangurus ku, "Angel of God, my guardian dear." Bayu ku matudtud, "Angel of God, my guardian dear." At ita mu pu, e ku balu nung nanu ing mumunang miturung panalangin kekatamu. But I am sure, sabi ku pin, if not all, those are vocal prayers. The Lord's Prayer. Siguru pu karening medyo advanced na edad, we learn how to recite the Lord's Prayer in Latin. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum. Bapu Maria, Ibpa mi. And as we grow older, we have the novena prayers, the devotional prayers, the liturgy of the hours. We pray using vocal prayers. And this is not a bad start. This is not a bad start. Even our Lord Jesus Christ, many times, akit tamu king ebanghelyu, nung makananung dakal a beses mu naman mengadi ya using other people's words, quoting the Psalms. Nung mekasimba kayu pu napun, nanu ing ginulisak na ning Ginu anyang mate ya king krus? "Eli, Eli, lema sabachthani?" Nanung buri na sabian? "My God, my God, why have you abandoned me?" At balu tamu pu ba na Jesus was actually quoting Psalm 22, one of the lament psalms. He is quoting Psalm 22 when he said, "My God, my God, why have you abandoned me?" Now, the point here is this. Vocal prayers, those prayers that we memorize and were taught to us when we are children, are actually a good start. But it should not end there. It should not end there. Sometimes it is good to borrow words from others. Kanya pin pu, atin tamu karetang prayer book e. Neng kailan panalangin tamu kasi it captures what we feel. But it should lead us to, ketang basic definition of prayer, an opening to God. Pamamuklat sarili king Dios. Halimbawa pu, potang atin kong paglolon. O kaya, kareng ating karanasan keni, miglolo at piglolon. Neng kai, potang maglolo ka. Neng kai atin kang torpe e. E balu nung nang sabian mu. And so, for example, abasa me itang Romeo and Juliet. O kaya naman itang Florante at Laura. O pag-ibig, hahamakin ang lahat, makuha ka lamang. And then you start to visit itang paglolon mu. Potang pakisabian me itang paglolon mu, keng mumuna pwede pa itang gumamit kang amanu da ring aliwa, detang romantic poems. Pero, potang lalambat na, we start to use our own words. Kasi, ing paglolon mu, aliwa naman i Jose Rizal o i William Shakespeare ing sagutan na. Ika. You get the point? As we develop, as we advance, as we mature in our relationship, we are no longer borrowing words from other people. We are already speaking of our own words, with what we feel, with what is inside us. And that is, I think, one sign that we are maturing in our prayer life. When we can already let go of vocal prayers and to start speaking for ourselves. But I repeat, there is nothing wrong using vocal prayers. But it should not end there. At lawen yu pu, sometimes, what is the danger of vocal prayers? When it start to become too mechanical to us. Itang neng kaya agyang nang gagawan mu, you can recite, Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing. Balu yu pu, neng kaya mangapakaili ku, potang ating magrosaryu, Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu, pakitutuk mu neng electric fan kanaku, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami kare. Resulu, resulu. We start to be too mechanical. But prayer does not end there. They are a good start, but it should lead us to, piulit-ulit ku pu ini, an opening of oneself. Nanung sasabian na ning kasulatan? Psalm 139 says, "Before a word is on my tongue, Lord, know it completely. Before a word is on my tongue, you, O Lord, knows it completely." Bayu pa mikayamanu king asbuk ku, ika Ginu, balu mu na. And the gospel that we just heard proclaimed, "For your Father knows what you need before you ask Him." Balu na ning Dios ing atyu king kapilubluban tamu. Balu na ning Dios nung nanu ing atyu king pusu tamu. Pero neng kai, ing Apung Ginu, panayan nang ibuklat tamu kaya. O ita ing ibuklat mu king Dios. But sometimes, our understanding of God and our understanding of prayer is everything should be pleasing to God. Everything should be appealing to God. That I cannot pray when I am angry. That I cannot pray when I am sad. Na e ku pwedeng mangadi potang mimua ku. Kasi e na buri ning Apung Ginu ing mimimua. Na e ku mangadi potang malungkut ku kasi buri na ning Apung Ginu masaya kung pane. Pero nung makanyan ing disposisyun tamu, look, potang e tamu abuklat king Apung Ginu nung nanu itang tutung panamdaman tamu, what is our tendency? We tend to think that God is very distant from us. E na ku aintindian ning Dios. E na ku pakiramdaman ning Dios. Simply because we are very hesitant to open ourselves to God. Kapamu at mimua ku. Makatuki ko pa pu. Okay ya mu? Simply because we are hesitant to open ourselves to God. We are afraid to tell God what is really inside us. And that is, I think, the first step in opening ourselves to God. Lord, I am not in the mood today. Ginu, minta ku king pisamban, ikit ke itang kasaman ku. Ay, Ginu ku, binukal ku daya. Lord, I am sad today. Lord, I am angry. opening oneself to God, like opening ourselves to a friend. A saint, I think it's Saint Teresa of Avila, who said that prayer is like talking to a friend. Pamakipagsalita king kakaluguran. But as I have said earlier, we don't want to be vulnerable. But the question is, if not to God, to whom shall we make ourselves vulnerable? Nung e king Dios, kaninu? Kaninu tamu ipanibala ing sarili tamu? Prayer is starting a relationship. And like any other relationship, we should make it a habit to just be there. Not just to think of what you will say to God, but also to feel God. E ku pu balu nung aranasan yu na itang ating panaun na matamad tamung mangadi. O e naman siguru matamad, itang ala king lub tamu ing mangadi. Mangadi. Pero what is the invitation? Just be there. Potang minta tamu king pisamban, kalukluk tamu. Nung ala tang balung sabian king Apung Ginu, e di ala. O neng ikatamu pu kasi sometimes we are preoccupied thinking, nanu kayang sabian ku king Apung Ginu ngeni? But your very presence, our very presence, agyang pang makalukluk tamu mu arapan na ning Apung Ginu at manahimik arapan na is already a prayer. Pamanalangin ne. Itang payapa ka mung makalukluk, uling makananung magumpisa ing balang relasyun, itang atsu tamu. Itang atsu ka. Even in our ordinary human experiences, e wari. When you consider someone a friend, o kaya kaluguran me ing metung a tau, you will see to it na atsu ka. Neng kaya ala na ka man sabian, ala ta naman sabian. Pero atsu tamu mu. The start of a relationship. Itang panamdaman mu atsu ya ing Dios agyang ala kang sabian. Agyang ala tamung sabian. Ngeni pu, my third point is on the mystery of prayer. Kaybat da ring egana-ganang sinabi ku, neng kaisipan tamu, there is a tendency for us to think that prayer is purely our effort. That opening to God is purely dependent on us. If prayer is a relationship, it should be mutual. And sometimes we have this attitude that we are making the first move in opening to God, in opening ourselves to God. Pero pakatandanan tamu pu, at kailangan pane tamung mare-remind that prayer is primarily a gift. Regalu ya ing pamanalangin. Regalu ya ing pamakiugne king Apung Ginu. Regalu ya ing pamakitagmu king Apung Ginu. That our encounter with God is primarily a gift. Regalu yang ibat kaya. Ing Dios, e ya pu makatalakad mu at alang gagawan, manenaya. Para buklat tamu ing sarili tamu kaya. Nune, bubuklat na naman ing sarili na kekatamu, at manenaya ya, na kapamilatan ning pamamuklat na king sarili na kekatamu, migising kekatamu itang kekatamung kapagnasan na magbalik kaya. Ulitan ke pu ita, ing Dios, e ya mu manenayang ibuklat tamu ing sarili tamu kaya, nune, papakilala na, bubuklat na naman ing sarili na kekatamu. Bang kanita kapamilatan ning pamamuklat na king sarili na kekatamu, migising tamu king kekatamung kapagnasan na magbalik kaya. A magbalik kaya. Prayer is a way of letting ourselves be guided by God. Antabayanan na katamu ning Apung Ginu. Of letting ourselves be led beyond our tranquility and our anxiety. E ku pu balu nung atatandanan ye itang ebanghelyu, anyang, I think, kapilan ya ebanghelyu itang Samaritan woman at the well. I think that was third or fourth Sunday of Lent. Anyang ing Ginu tang Jesucristo minta ya king metung a ketang talaga nang Jacob. At kaybat ating metung a babai karin a Samaritano, kukua yang danum. Atatandanan ye pa pu itang kuwentung a ita? The Samaritan woman at the well. Buri keng i-pick up ini to stress my point. Nanu itang kuwentu? Atin kanung metung a babaing Samaritano. At ing Ginu tamung Jesucristo, metung yang Hudyu. At nung balikan taya ing kontekstu, deng pung Hudyu ampo reng Samaritano, mortal lang mipapate ren because of some political reasons. Inya pin ding Hudyu, e la pwedeng makitalamitam kareng Samaritano. Agaganaka yu pa pu kareng aliwang ebanghelyu. Anyang ing Ginu tamu kanung Jesucristo, dinalan ya king metung a Samaritan village, at kaybat e re tinggap. Nanung sinabi da ring disipulu na ning Ginu? "Ginu, bisa ka, patubud keng api keni, bang kanita mangasilab no riyan?" Makanyan pu ing division, ing pilatan na ring Hudyu ampo pa ring Samaritano. Pero lawen yu pu, ketang kuwentu, the Samaritan woman at the well, ing Ginu tamung Jesucristo yang minunang linapit king Samaritano. I Jesus a metung a Hudyu, lepitan ning metung a Samaritano. Nanu ing sinabi na? "Pwede kung makiinom?" Pwede kung makiinom? At ken ke buring akit ing kekatamung pamakitagmu king Apung Ginu king pamanalangin. Uling madalas, aliwa naman ikatamung gagawa king first move. It is Jesus. It is God who is making the first move and guiding us nukarin ka papunta. Lawen yu, ituloy taya pu ing kuwentu, ha? Neng kasanting ing kuwentu ngeni. Sasabian na, anyang medyu melambat na ing pisasabian da ri Jesus ampo ing Samaritano, nanu sabi na ning Ginu? "Sige ngana, ausan me ing asawa mu." Nanu sabi ning babai? "Ala ku pung asawa." Nanu sabi na ning Ginu? "Wa, balu ku, ala kang asawa, uling lima na ka meging asawa. At ing metung a kayabe mu ngeni, e mu ne man talaga asawa." Pero what is the point of Jesus? O, ba't sinabi na ita? Ban ipamuka na king babaing, "Ay, makasalanan ka. Ay, matsura ka milabas." Ali. Nanung point ning Ginu tamung Jesucristo at gewa na ita, ban ipakit na kening babai, wa, balu ku nung ninu ika. Pero bista man ning kekang milabas, bista man nang ika Samaritano ka, aku makitagmu ku keka. Encountering you where you are. That is prayer. That is precisely what prayer is all about. Magbalik tamu king Apung Ginu. Bakit o't magbalik tamu? Uling mikasala tamu. And every time we are committing sin, we are turning ourselves against God. We are turning our backs away from God. At uli na nini, malilili tamu at kailangan tamung magbalik. Inya pin nanu ing panagkat na ning Kuaresma, magbalik na ka kanaku. Magbalik na ka kanaku. Opening ourselves to God is primarily a gift. Ngana pin pu ning prepasyo king panaun ning Kuaresma, itang number 2, "For you have given your children a sacred time for the renewing and purifying of hearts." For you have given. Binye na ning Dios kekatamu. Ing Dios iya ing mamye kekatamu. And so, what is the invitation for all of us? To just be open. Makabuklat ketang nung nanung bibie na ning Dios kekatamu. For you have given your children a sacred time for the renewing and purifying of hearts. Now for my conclusion. Ikatamu, makatipun tamu pu ngeni, ngening bengi. Ikatamu ngan atin tamung panalangin. Ikatamu ngan atin tamung bubuklat king Apung Ginu. Atin tamung sasangguni king Apung Ginu. But look, look at the beauty of our prayer life. Lawen ye ing sintingan na ning kekatamung bie panalangin. While it is a personal thing, personal, we are experiencing it in a communal aspect. Metung tang komunidad. At balang metung kekatamu ngeni, a makatipun ngening bengi ngeni, atin tamung bubuklat king Apung Ginu, at ing Dios atin yang papalad a mayap kekatamu. We are experiencing it in a communal setting. And we call that what? The church. Ing Santa Iglesia. The church at prayer. The church at prayer. And look, even in the church, there is a development of our understanding from dialogue to encounter. Magumpisa king pamakipagsalita, papunta king pamakitagmu. And it is in prayer that our mission is being awakened in us. Uling every good work, ing balang mayap a dapat, it is born out of prayer. Ing balang mayap a dapat, manibatan king kekatamung pamanalangin, king kekatang pamakitagmu king Apung Ginu. In our openness to God who calls us, a mamaus king balang metung kekatamu, who sends us into a mission. That is what prayer is all about. It is not just a dialogue with God. It is an encounter with God. Pamakitagmu king Dios. Napun pu king Domingo ning Palaspas, inumpisan taya ing panaun na ning Semana Santa. And as we have experienced in the past years that we are participating in our Holy Week celebration, how does the church celebrates Holy Week? Through a ritual celebration. Ritual la pu rin ing kekatamung gawan a kapagmasusyan. It is a ritual celebration. And sometimes, there is a great tendency for all of us to be purely ritualistic. Purely ritualistic. Makananu pu ita? Itang akit taya ing Semana Santa, menos lang bitis, megmasa lang pasyun, minuma la king krus, memindisyun lang api. It is not bad that we celebrate Holy Week in our rituals, because that is what the church gives us, a ritual celebration. At keni ke akakit itang amanuan kung openness of heart. Because when we fail to open our hearts to what is happening inside the church whenever we celebrate these rituals, the tendency for us is to become ritualistic. At ing Ginu tamung Jesucristo mismu, babalan na katamu, nanung sasabian na? Unless you surpass the holiness of the Pharisees, you cannot enter the kingdom of God. What is the holiness of the Pharisees? Rituals only. Kasi pu, kaluguran kung kapatad, pwede ya pung milabas ing maleldo na agampanan ta la ngan ding egana-ganang ritual a gagawan tamu. At nung pansinan yu pu, banwa-banwa naman makanyan ing gagawan tamu. Pansinan yu pu ing gagawan tamu king pisamban, banwa-banwa makanyan mu. Kuaresma, maleldo, pamanyubling mebie. Pero nung lawen ta ya, nung lawen ta la ring gagawan tamu, anting ulit-ulit mu. Ulit-ulit. Mabilug ulit-ulit. E ta mitatas. Pero nung lawen ta la pu ring gagawan tamu, anting padurut paukyat. Dudurut paukyat. Mitatas tamu papunta king Dios. That is, I think, what it means by Jesus, unless you surpass the holiness of the Pharisees, can you enter the kingdom of God? We need to rise above. And we can only rise above if we open our hearts, ourselves, our minds to the loving Jesus who encounters us in our ritual celebration. The invitation for all of us in these coming days leading to the Paschal Triduum is not just to focus on the external rituals, but I repeat, these are important. Pero sana idala da katamu ketang mas matas pang lebel na makapamuklat tamung pusu, makapamuklat tamung kaisipan, makapamuklat tamung lub king Ginu tamung Jesucristo. Kasi pota pu, ing metung a delikadu keni, yapin ing pigmasusyan taya ing Semana Santa, pero e taya ikit ing Ginu. Pero e taya akatagmu ing Ginu. And as I have said, this is a gift that we should constantly ask God to grant us. The gift of opening ourselves to Him. To end, I would like to quote a spiritual writer, a priest by the name of Ronald Rolheiser. Sabi na, "You must try to pray so that in your prayer, you open yourselves in such a way that sometimes, perhaps not today, but sometime, you were able to hear God say to you, 'I love you.' These words addressed to you by God are the most important words you will ever hear, because before you hear them, nothing is ever completely right with you. But after you hear them, something will be right in your life at a very deep level." Mangadi ka, mangadi tamu. Ibuklat tala ring kekatamung sarili. Anggang datang ing panaun, e man ngeni, nune datang ing panaun, damdaman tamu, sabian na ning Ginu tamung Jesucristo kekatamu, "Kaluguran da ka. Kaluguran da ka." At bayu tala damdaman dening amanung areni, potang pakiramdam tamu kulang na kulang tamu, kaybat talang dimdam, sabi na, "Something will be right in your life at a very deep level." That is what encountering God is. That is what it means by opening ourselves to God. That is what it means to receive prayer, to see prayer as primarily a gift from God. Amen. So, dakal pung salamat. Sana pu mekasaup ya ining kekatamung pamigunam para king kekayung pamanalangin at pamigunam karening daratang a aldo ning Kuaresma. Pasibayu pu, mayap a bengi kekayu ngan. Thank you so much, Reverend Omar. Today, we were reminded that God is waiting for us. He's not only waiting for us to open ourselves to Him, rather, God Himself is also opening Himself to us so that we can open our eyes and come back to Him through prayer, which is not only a dialogue, but also an encounter with Him. At this point, we would like to award the Certificate of Appreciation to our dear speaker. May we ask Reverend Monsignor Jose Yulacat, Parish Priest of Our Lady of Grace Parish, to please award the certificate. But first, allow me to read the citations. Our Lady of Grace Parish, Mabalacat City, Pampanga, Certificate of Appreciation is hereby given to Reverend Omar Niño V. Defensor for sharing his knowledge and expertise as the resource speaker during the first day of the Parish Lenten Recollection with the theme, Prayer, Loving God, given this third day of April in the year of our Lord, 2023, at Our Lady of Grace Parish, Mabalacat City, Pampanga. Signed by Dr. Ricardo Nalo Jr., PPC Coordinator, and Reverend Monsignor Jose U. Lacap, Parish Priest. Once again, a round of applause for Reverend Omar. Thank you so much, Among Jo. Okay. And of course, once again, thank you so much to Reverend Omar. May the teachings that you have provided with us today be brought and lived out in our daily lives. May God bless you abundantly. Once again, a round of applause for Reverend Omar Niño V. Defensor. At this point, we shall now prepare ourselves for the celebration of the Mass. Kareta pung bisang magmerienda, atin tamu pung merienda kening left side na ning pisamban. Bayu pung magumpisa ing misa. Okay? Thank you. para king keyang kebaitan, para king kebaitan da di Remedios Dayrit, Marco Rabadon, Rinya Fernandez, good health and success, Manolito Vicente, Estrella Villegas, para king makapasubaling kapagnasan da di Jose Pepe Hison, Elmer Let Villarosa and family, Aldex Angeles, para king malagwang kapaldanan da di Joel Miclat, Aurora Bautista, at para karing kaladwa da di Regalado, Luigi, Servando and Maria Rosario, Maria Raquel, Corazon, Venancio Senior, Marina, Ricardo, Pedro, Gregorio Junior and Nesitas, Javier Senior and Amalia, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Mayap a bengi pu kekongan, kapatad kang Kristo. King aldo iti pagmasusyan taya ing Lunes Santo, panandaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at bang maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung maksanmetung karing panalangin at pamagkanta. Talakad tamu pu ngeni at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Kaybat-ibat taya pa pung dimdam ing kabaldugan na ning amanung panalangin. Metung karing asyas na ning Kuaresma. Ing panalangin, ya pin ing cellphone tamu king mayupayang Dios. Nung makananu yang maulaga ing cellphone, at e tamu mipaindatun nung akalingwan taya keng pibale-bale tamu, makanyan mu naman sana ing malyari, potang e tamu o akalingwan tamung manalangin king Apung Ginu. Antimurin kaniting banal a misa, damdaman taya ing kimut nang Maria Magdalena, tinuktuk pabanglu king bitis na ning Ginu, senyas o tanda ning kayang extravagant love for Jesus. Kapatad, ngening penandit, panagkat kekayu, ganakan tala keng lub tamu ring kekatamung personal a kedunan king Dios, kaniting banal a misa. Yabe taya sana karing panalangin tamu, ing miyangubie Alex Joseph Angeles, nandin mipat da inawa. At bang kanita pagdaman na ning Ginu ing kekatamung panalangin, king katahimikan, ganakan tala pa ring kekatang kasalanan o kaya pamagkulang king mengangalabas a aldong yan at manyawad tawad king Dios. Agnan-agnan ngeni, yagkas tamu ing kapanisian karing debatan tang kasalanan king milabas. Itang ampu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, pamanu, dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, panyawad ku kang Santa Maria, kapilan Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, panalangin yu king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakalwa na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. O Ginu, malunus ka. O Ginu, malunus ka. Kristo, malunus ka. Kristo, malunus ka sa kekami. O Ginu, malunus ka. O Ginu, malunus ka. Manalangin ta. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning pamailasan at kamatayan ning kekang Anak, pasiknangan mu ke sana at kambilan king kekaming kainan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Nganang sasabi ning Ginu, "Oyni ing kakung talasuyung kakung pasiknangan, ya ing kakung pinili at bina kung matula. Kitmuan ke king kakung upaya at king balang bansa idala na ing ustisya. E ya kulisak o itas man ing siwala na, o magsalitang masikan karing dalan. Ing mebalbal a timbu e ne paklian, at ing undap-undap a sulu e ne patdan. Karing sabla ibie na ing ustisya. E ya milako kapanayan o minalub, at itatag na ing ustisya king yatu. Ing turu na panayan da ring bansang atyu king marayu. Lelangan na la ning Dios ding banua at layun lidlad na. Inubug ne ing yatu at ding sablang bage karin mabibie. Dininan na lang bie at pangisnawa ring sablang tau. At ngeni ing Ginung Dios sasabian na king talasuyu na, "Aku ing Ginu, ing minaus at minye upaya keka, ban kekang pasiknangan king yatu, matupad ing ustisya. Ban kekang pagsikapan king yatu, matupad ing ustisya. Kapamilatan mu gawa kung kasunduan karing sablang tau. King kapamilatan mu karing sablang bansa sala ibie ku. Ding mata da ring bulag keka lang ibuklat, at ibulus ding atyu pakalukluk karing sukulan a maralumdum." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing kakung sulu, Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu ing kakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku. Ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Neng lalapitan da na ku ban paten ding e mayap a tau, deting kakung kalaban at kapagkamua, ila ring mismung mitakid at mibulang. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Kubkuban da ku man ding dakal a kawal, e ku mu rin mitakutan. Sagu para kaku ring kalaban, ing Dios ya pa mu rin ing kakung panaligan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan ning Ginu keting kasalukuyan a panaun. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ginung Jesus, Ginung Jesus. Keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Tara, pugayan taya ing kekatang Ari, yang bukud pepakit pakalulu para karing kekatang kasalanan. Ligaya kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Anam nang aldo bayu ing piesta ning pamaglagpus, minta ya i Jesus king Betania, ing balen nang Lazaro, a pepasublian nang mebie. Pigsadyan reng apunan karin. Sinaup yang migsilbi i Marta at metung ya i Lazaro karing kasulu nang Jesus king lamesa. I Maria naman, kinangwa yang 4 litrung mal a pabanglung purung nardo. Kiskusan na ne bitis i Jesus at pinulis na la deti king buak na. Siningalngal ing banglu king kabilugan a balen. Dapot i Judas Iscariote, ing metung karing alagad nang Jesus, itang magtaksil kaya, sinabi na, "Bakit e mipisaling 3 dalan a salaping pilak iting pabanglung at mipamie la sana ring abli karing pakakalulu? Sinabi na iti, e uling atin yang malasakit karing pakakalulu, nune uling mapanako ya, ya ing tesorero da, at kukupit ya karing salaping ingatan na. Dapot nganang Jesus, e ye pakialaman. Paburen yung daptan iti para king aldo na ning kanakung pangakutkut. Kayabe yu la kabang panaun ding pakakalulu, dapot e kabang panaun ing kayabe yu ku. Abalitan da ring dakal a Judio king atyu Betania i Jesus, nung inya minta la karin, e mu king uli na, nune ban akit ya naman i Lazaro a pepasublian nang mebie. Binalak da ring pamuntuk ding pari king papate ya naman i Lazaro uling king uli na, dakal la ring Judiong makakawani karela at maniwala kang Jesus. Kapatad, ing mayap nang balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ini pung kekatang gospel reading, aybat king sulat nang San Juan, malyari tayang pamagatan The Extravagant Love. Extravagant Love. Lapo-lapo lugud, manyang puka king lugud. On the part of Mary, kapatad nang Marta ampo i Lazaro. Kasi, the three brother and sisters, ding mikakapatad a atlu, best friends forever na ning Ginu tang Jesucristo, karin king Betania, they tendered a dinner for him. Mipadpad ya karin ing Ginu at kayabe na ring kayang alagad. At karin, i Marta, samalyang miglutu nang miglutu king kusina, i Lazaro, kenyang siping na king table dinner. At ding alagad makapaligid la kaya. At i Maria, ginangwa yang pabanglung nardo, tigtug na king bitis na ning Ginu. Sinengalngal ing banglu mabilug a bale. Anyang ikit nang Judas Iscariote ini, mig-object ya. Nganang sinabi, dapat yang pabanglung nardung yan, king kakamal yan, 300 denarii, king kakamal na niyan, tigtug na nu king bitis na. Dapat yan, me-convert ing pera. At detang pera nga ita pemie tala karing kalulu. Ngana. Tinawe ke pu ing 300 denarii keng Google. Ing 300 pala, ang 300 a pera ding Judio, ay ita, a halaga na ning nardong pabanglu, 54,000 dollars ya pala, migit. 54,000 dollars. Minisan nang tigtug nining babai ngeni king bitis na ning Ginu tang Jesucristo. Nya pin kinangkang ya i Judas Iscariote nyang akit na ita. Oneng, ya pin pu ing ausan tamung the extravagant love of Mary king Ginu tang Jesucristo. Balu ta naman i Mary, sabian tamu, metung yang babaing talapandas, metung yang babaing miaktu king pamikalugud, adulterous woman ngana wari, a pepatawaran na ning Ginu, ne? Siguru, uli ning pepatawaran ne ketang aktu nga ita kasi meaktu ya at babasi-basan de anggang mate ya deng Pariseos ampong eskribas, deng Judiong mekarakap kaya. Nung inarap de king Ginu tang Jesucristo, Ing Ginu tang Jesucristo, ketang oras a ita sinalba ne. Ninuman ing alang kasalanan keka, ya muna neng mamasibas batu kening babaing ayni ngana. Tunggal-tunggal ngana ning istorya, manibat king matuang dili angga king anak, tiniplad, meko. At ngana ning Ginu, nukarin la babai? Ala na la pu, Ginu. Okay. Aku man, e ra ka nanan, sulung muli na ka, at e na ka magbalik pang pasibayu king pamikasalang yan. Itang pangapatawad na nga ita, ing babalikdan nang matindi nining babaing ayni, equivalent ya ketang utang na lub a binye king Ginu kapamilatan ning pamanugtug nang pabanglung nardo, nu ya pa man anti kamal, tigtug ne king bitis na at pinulis ne, pepalangyan no reng bitis na ning Ginu king makaba nang buak. Ne pu? Yan ing pabanglung nardo. A migit $54,000. Ngana pin ning keng Google, it's worth one year's salary ning metung a talapag-obra. Siguru savings na la nining Maria reta. And yet, she did not give a damn. E na pikabyang ing itugtug na misan mu itang mal a pabanglung a ita king bitis na ning Ginu. So ita, asisilip taya kening kimut na nining Maria ngeni, ing lapo-lapo, manyampu kaking lugud nang Maria king Ginu tang Jesucristo. Nya nganang sasabi ning kuwentu, sinangalngal ing banglu king mabilug a bale. Sinangalngal ing banglu ning lugud nang Maria, pepabangluan, e mu ing mabilug a bale, nune abau na iting pabanglung a iti ning mabilug a yatu. Pepabangluan ne ing mabilug a yatu king kasusukdulan a lugud na Maria king Ginu tang Jesucristo. At ini, nung kekatayang pakasilipan matindi, akit tamu, ini palang gewa nang ayning Maria Magdalena. Yapin pala ing lugud ning Ginu a gewa na para kekatamu ngan. Itang pabanglung a ita, tigtug na, equivalent ya pala king dayang silwak na babo ning Kalbaryo king krus. King lugud nang lapo-lapo, king lugud nang manyampu kaki, keka ampong kaku, king mabilug a ketawan. E na pikabyang, ne, e ya minyayang. Kalupa na mu nang Judas Iscariote, sabi na, "Sayang, dapat yan miyabye karing pakakalulu." Ini pala, itang pabanglung a ita, a tigtug na, mal a mal a pabanglu, equivalent ya king bie at daya na ning Ginu tang Jesucristo. King lugud na king meto yatu. Amen. Talakad ta. King lagyu ning keyang pamaylasa, managibu tamu king Ginung Jesus, ban pakiramdaman na ing kekatamung panalangin kabang nga tamung makibat king balang kaiduanan, ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Itangan pu. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Menalangin ka king Getsemani at mipawas daya para karing Kristianong daralan kasakitan. Manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Dekapan da ka anting metung a kriminal para karing alang kasalanan a mesukul at e midinan katuliran. Manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Biklat me ing pasbul ning paraiso king mayap a mapanako, para karing palpikasalang manigapu king kekang kapatawaran. Manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Dinaun me ing kaladua mu karing gamat nang Ibpa mu, para kaniting komunidad a manalig keka. Manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Ginung Jesus, bisa keng manatili siping mu at talakad lele ning kekang krus. Ituru mu keng mikatetagan ban misan a aldo matanggap kami king kekang kayarian mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, wadad, ban ing kaku at kekayung daun, tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, balikdan mung mitmung pakalulu rening kekaming ain. Nanu na sanang ing sakripisyu nang Kristong kekang Anak, idala na kami king bie alang angga, uling ing Ginu mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Itas yu ring pusu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing pamagkasakit ning kekang Anak, minye sikanan para ipasiag ning metung yat ing pamangabus karing sabla. Arapan na ning kekang kamalan kulang la ring amanung yapse ring kekeng dila, para king lugud mung mayupaya a meyakit kapamilatan na ning krus. King krus, mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus, migtagumpe ya ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, dalit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngatangang kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, king panibatan na ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalan pung ipabanalan mu sa deting ain ing aslag ning Espiritu mu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginung Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye ikayu ngan at minum kayu keni. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, ban ketang ipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan ban sumuyu keka. Makumbaba mi nang pagamu mu ing ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayung Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban iganap ya sa king lugud. Kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino kekaming Arsobispo, Pasiano kekaming Arsobispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub tamu, ganakan tala ing kekatang personal a kayadwanan king Ginu kaniting banal a misa. Ganakan mu la naman ding anak mung di Regalado, Luigi, Maria Rosario, Servando, Maria Raquel, Corazon, Venancio Senior, Marina, Ricardo, Pedro, Gregorio Junior, Necesitas, Javier Senior, Amalia, Aldex, Joseph Angeles, a inaus mung meko keti king yatu. Anti ning king minyag mete la kambe nang Kristo, mirakayan la naman sana king kayang pangasubling mie. Ganakan mu la naman ding kapating pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sana maligayang arapan, pakalulu mu ke ngan, gawan keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga bang kambe ning Nanu a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe nang apostoles at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupaya, kagum ning Espiritu Santo, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni purian taya ing Ibpa, migalang at maganaka kekatamu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu. Nune ika Ikaus kami, O Ginu, king sablang marok, mulaga nung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kamanaya kami kambe maligayang kapanaligan king panyatang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku keka, ing kapayapan ku bibie ku keka. E mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilug agpang king kaburian. King bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Lugud at kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ngeni mikakamitung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalakung kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Deus ibi est, qui compagnia blessed, qui sigas Deus in glory, Christ pure bonne forever and ever. Ubi caritas, ubi caritas, Deus ibi est, ubi caritas, ubi caritas, Deus ibi est, Deus ibi est. Siklaud tamu pu. Tatak ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan keng mitmung lugud at kapasalamatan ing kekang dibinung tatak ning pamamingwa, ing kekang kadiosan babalut ne ing katawan ku at kaladua manggaman kapilan. Duru ku kung mitmung pakumbabang kapasalamatan at daraun ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalampu ku keka ing panwalu mu ku at ding pakamalan ku, kapamilatan niting makapasubaling tatak at pangaku ku ing bie ku king pamanyuyu keka manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan a Ibpa, ibie mu ing pakalulu mu kareting masakit a panaun, kaluguran a Ibpa. Daraun ku keka ing katawan, daya, kaladua at pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, king pamamayad para karing kasalanan ning yatu ampong para karing kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Lukluk tamu pu saglit para karing kapabaluan. Ding pung makatuki, yapin la pu ring kekatamung tuntunan para bukas anggang Miyerkules Santo. Bukas pu, April 4th, 2023, 5 p.m., Lenten Recollection, a panimunan na pung Reverend R. John de la Cruz, 6 p.m., Banal a Misa, April 5, 2023, Miyerkules Santo, 3 p.m. angga pung 6 p.m., yapin ing Kumpisalan Bayan, 5 p.m., Lenten Recollection, a panimunan nang Reverend Christian Ray Kayanan, 6 p.m., Banal a Misa. Agkatan da kayu pung tumagun karing kekatamung kapagmasusyan, lalung-lalu na pu king Kumpisalang Bayan. Antimurin pu, king Maundy Thursday, April 4, dress code white, 3:30 p.m., Dakit Cordero, 5 p.m., Solemn High Mass of the Lord's Supper, reenactment of the washing of the feet, reception of holy oils, transfer of the Most Blessed Sacrament, reenactment of the Last Supper, adoration of the Blessed Sacrament, 12 midnight, Parish Stations of the Cross, dress code black. Good Friday, April 7, dress code black, 3 p.m., solemn celebration of the Lord's Passion, Liturgy of the Word, veneration of the Cross, Holy Communion, 5 p.m., procession of the Lord's Holy Burial. Holy Saturday, April 8, dress code yellow, 7 p.m., Easter Vigil of the Holy Night, Service of the Light, Blessing of the New Fire and Paschal Candle, Procession of the Paschal Candle, Easter Proclamation, Liturgy of the Word, Baptismal Liturgy, Blessing of the Baptismal Water, Renewal of Baptismal Vows, Liturgy of the Eucharist. Easter Sunday, April 9, 4:30 a.m., Procession of the Risen Christ and Our Lady of Alegria, 5 a.m., Easter Salubong, 6 a.m., Solemn High Mass, 8 a.m., Holy Mass, 9:30 a.m., Holy Mass, 11 a.m., Atad Cordero, Baptism, 5 p.m., Holy Mass. Salamat pu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, maging malapit ka sana king kekang balayan. Ikeng tatanggap king kekang amanu at kaniting sakramentu ning kaligtasan, ingatan mu ke sana at papanatilian king lugud mu. Iti ngan aduan ku milatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pusanan ning krus aglakat ku, nung e ke pusanan ing kekang krus, tuki na apatanu. Nung e ke pusanan ing kekang krus, tuki ka na apatanu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Misa, miyan mi kayu king pamikakalugud. Salamat king Dios.